Majalengka Loki. Hai guys, apa kabar semuanya? Semoga selalu sehat dan bahagia. Guys, kali ini alhamdulillah nih Mas Gilga sudah tiba di Majalengka. Tentunya dia ikut JR juga loh guys. Waduh, teman-teman yang ada di Majalengka mana nih? Apakah kalian sudah siap menyaksikan keseruan penampilan dari teman-teman Gilkustik? Tentunya juga nih. Konser kali ini tuh gratis guys. Jadi jangan sia-siakan kesempatan ini guys. Ayo nonton. Aduh guys, tadi siang nih temen-temen yang nyaksiin cek soundnya Gilkustik pastinya ketemu sama Mas Gilga juga ya guys. Biasanya kan dia jarang-jarang banget ikut JR ya nggak sih? Dan Mas Gilga juga mengingatkan teman-teman nih guys untuk nonton Gilkustik setelah maghrib katanya guys, ditunggu gratis. Saya cuma mau memberitahu jangan lupa nanti malam nonton saya di sini. Habis maghrib ya Mas ya? Habis maghrib dan acara ini gratis. Jadi buat teman-teman di sini semuanya ya.